Dejar de roncar. El ronquido es una disfunción del aparato respiratorio durante la noche que consiste en una vibración, no solo del paladar blando y de la úvula, que es el que habitualmente se cree, sino que es una vibración en conjunto de la vía respiratoria alta y que se produce aproximadamente entre los hombres, en un 40% de la población, y en las mujeres algo menos, alrededor del 25-28%. El ronquido se produce por mala suerte, podríamos decir. En primer lugar, depende de varios factores. Depende básicamente de la estructura anatómica del cuello y de la vía aérea superior. Las medidas habituales que nosotros aconsejamos son medidas higiénicas. Es decir, aconsejamos pérdida de peso si es el caso, destapar y estudiar la nariz para mejorar la ventilación nasal, asegurar que no hayan medicamentos, como hemos dicho antes, que hagan o que faciliten la relajación muscular, tratamiento postural, durmiendo un poco levantado y de lado, que habitualmente roncamos menos. Los roncadores muy fuertes, tienen que ser estudiados. No como roncadores, no solo como roncadores, sino tienen que ser estudiados como personas probablemente portadoras de un síndrome de sleep apnea. Si no se trata de un paciente que tenga sleep apnea y es un roncador simple, como que acabamos de decir que la ronquera por sí sola puede desarrollar, está ligada fuertemente a hipertensión arterial y a las consecuencias de la hipertensión arterial, que son angina de pecho, embolia cerebral, etc., es necesario un estudio mínimo para saber qué trascendencia puede tener.